Diri ka ba na inunundong an padarat ko nga aslong lugaring kay hilaw-hilaw tigaman lahan akon kahidlaw. Diri ka ba namimigaw an lugan ko punuhin kahidlaw labi na kung kulop natulod ang adlaw labi na kung nauni ang mga kalaw. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pak manlagasa. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pak manlagasa. Upod adtun kahidlaw ko adtun mangharap nga ginbiling mo adtun gugmagagin sa adni mo igin ko it hinindughan ko ayaw nagat paantusa anduma ko inkaraw tanan basi matuman mga ungaratan yan na dayong pagkalakat kita. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pak manlagasa. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pak manlagasa. Adla nagsigay kaluuyi ako kay di na mailu iningalawas ko ununahin kahilaw nagtuhai mo adtun mangarok nga ginhatag nimo maski lang ganinday ayaw kabaraka utling ang makuwaray ruha-duha kung karuyag nimo was lahit aga diretso lang ayon pagpakasal kita. Sikadang pirikuy-kuy, pirikuy-pirikuy akahoy ayaw anay pag-inukoy kay kablas makaluluoy. Sikadang pirikuy-kuy, pirikuy-pirikuy akahoy ayaw anay pag-inukoy kay kablas makaluluoy.